Hello everyone, welcome to eKuhipath. This is Nirmata Bora. আজি আমি এটা নতুন series start কৰিব গৈ আছো। এটো হৈছে Assam-specific series. We will cover the most important topics on Assam. আমি জানো যে আমাৰ APSC means আহি পালেহি around 10 days আছেগে এক্সামলৈ। সো এটো এটা লাষ্ট মিনিট series লৈ আহিছো আপোনালোকৰ বাবে যাতে আপোনালোকৰ সহায় হওক আপোনালোকৰ ৰিভিজন হৈ যাওক আৰু আসাম স্পেসিফিক যোনখিনি টপিকস আছে ইম্পৰ্টেন্ট কারেন্ট এফেয়ার্স বেসড হক স্কিমস এন্ড ইনিশিয়েটিভস এভরিথিং আমি অসমৰ ৰিলেটেড আমি চাম কাৰণ আমি জানো আমাৰ এখন আসাম স্পেসিফিক পেপাৰে আছে APSC মেইনছত তাৰ উপৰি আমি দেখা পাওঁ যে জিএস পেপাৰছতো around 30 to 35% আসাম ৰিলেটেড কোৱেশ্চনস আমি আহা দেখা পাওঁ ৰাইট সো আসাম ৰিলেটেড টপিকস খিনি আমি ভালকে চাই যোৱাটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় যাতে আমি ভালকে টেকল কৰিব পাৰো পেপাৰছ খিনি আৰু ভাল মাৰ্কস আনিব পাৰো সো এই লাষ্ট মিনিট সিৰিজটো আনিছো আপোনালোকৰ বাবে তাত আমি আসাম স্পেসিফিক টপিকস খিনি অকমান আৰু ভালকে চাই যাম যাতে আমাৰ ৰিভিজনো হৈ যায় আমাৰ গোটেখিনি বস্তু ধুনীয়াকে মনত থাকে যাতে আমি এক্সামত ভালকে লিখি আহিব পাৰো ঠিক আছে we will have few classes আৰু গোটেখিনি ক্লাস আপোনালোকে ভালকে কৰিব and I am sure that আপোনালোকৰ হেল্প হ'ব আৰু মানে ক্লাছটোৰ তলত মই PDF টো attach কৰি দিম সো PDF ত আৰু কিছুমান এক্সট্ৰা ইনফৰমেশনস থাকিব আপোনালোকৰ এনসাৰস কিছুমান থাকিব সিনপসিস থাকিব এছে এনসাৰ ৰাইটিংস synopsis and all so হেখিনি বস্তু আপোনালোকে ভালকে চাই যাব আৰু ৰিভিজনৰ কাৰণে you can download the PDF and go through it ঠিক আছে okay so let's start the class যেহেতুকে মই অলৰেডি কলোৱে যে 30 to 35% weightage আমি দেখো যে জিএস পেপাৰত থাকে আমি দেখা পাওঁ ৰাইট সো আমাৰ আসাম স্পেসিফিক টপিকস খিনি বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট হৈ যায় কাৰণ অসমৰ ৰিলেটেড টপিকছত আমাৰ কোৱেশ্চন আমি প্ৰায় দেখা পাই থাকো right so it is very essential to master every critical development in state understanding its context and connect it with national and thematic issues আমি অসম স্পেসিফিক সিরিজ টু কিয় আনিছো কাৰণ হাই প্ৰবেবল কোৱেশ্চনস আমাৰ অলৰেডি অসম ৰিলেটেড কোৱেশ্চনস থাকে হেলথ গভৰ্নেন্স কালচাৰ women children ইকোনমি এনভায়ৰনমেন্ট ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ হেবিলাক ৰিলেটেড আমি বহুত কোৱেশ্চন দেখা পাওঁ ৰাইট গোটেইখন পেপাৰতে আমি দেখা পাওঁ সো আসাম পেপাৰে হওক বা জিএস পেপাৰছ খিনিতে হওক সো মানে হেতু বেছি বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় সো আমি এটো সিৰিজ আনিছো ফোকাস প্ৰিপাৰেচন ইন দিস সিৰিজ collates all relevant Assam current affairs, including government schemes, policies, initiatives, social and economic development, statistical data, ensuring nothing important is missed. So, gotekhini bostu apnaloke sai jabo paribo, compiled with pai jabo jonkhini help koribo. Bridging gap, most important current affairs source on national news. Ami current affairs on national news khini to dhuyake pai thaku. Assam specific issues khini ki hoy often scattered thake. So, this series centralizes all important development in one structured theme based format ঠিক আছে what this series offers এই সিরিজটোত আমাৰ theme based class থাকিব যেনেকে health women and children environment culture security তেনেকে আমি theme based কেটামান ক্লাসেস আনিম যাতে লাষ্ট মিনিট ৰিভিজনৰ কাৰণে আপোনালোকৰ হেল্প হয় আৰু ফাৰ্স্ট ক্লাসটো আজি আমি হেলথৰে ষ্টাৰ্ট কৰিম So detailed topic coverage hobo je ami details ot sam je each topic will include current events news key data statistics relevant Assam government schemes and policies challenges issues way forward probable APSC mains questions hekhini bostu ami sam aro probable topics ami sam this series also emphasizes topics that most likely to appear in the upcoming APSC mains আমি কিছুমান টপিক সাম আমি কিছুমান মডেল কোৱেশ্চন সাম প্ৰেক্টিস কোৱেশ্চনস আমি দিম যোনখিনি টাইপৰ কোৱেশ্চনস আমাৰ APSC মেইনছত আমি আহা দেখা পাব পাৰো বা probable questions হয় হেখিনি বস্তু আমি কেনেকে লিখিব পাৰো সিনপসিস দিম আৰু তেনেকুৱা কিছুমান কোৱেশ্চনস মই ইচ টপিকৰ তলত দিম যোনখিনি আপোনালোকে প্ৰেক্টিস কৰিব পাৰিব outcome for aspirants by this series you will have an comprehensive Assam focused current affairs knowledge be able to integrate Assam developments in GS and Assam paper answers effectively write an analytical fact-rich and structured answer enhancing your mains score stay fully updated on Assam-specific news scheme policies making your preparation precise and efficient ঠিক আছে সো এখিনি বস্তু আসাম ৰিলেটেড টপিকস খিনিত হেল্প কৰিব বুলি মই আশা কৰিলো সো হেতুৱে আমাৰ উদ্দেশ্য হয় আৰু আমি ৰিভিজন কৰো ভালকে পঢ়ো চাও আহকচোন আজিৰ ফাৰ্স্ট যোনটো টপিক হয় হেতু হৈছে হেলথ ইন আসাম ঠিক আছে health related ami sam
So health related topic to আমি GS 1 to দেখা পাওঁ geography society disaster youth women issues হেবিলাক ক্ষেত্ৰটো আহি যায় then GS 2 to আমি দেখো health governance welfare scheme policy implementation ঠিক আছে then GS 3 আমি দেখা পাওঁ infrastructure digital health link ICT drug abuse productivity হেবিলাক টপিকত দেখা পাওঁ then GS 4 to দেখা পাওঁ ethics equity social justice হেবিলাক ক্ষেত্ৰত আমি health related topics খিনি connect হৈ থকা আমি দেখো so let's move forward topic 1 এটা আমি first topic to চাব গৈ আছো expansion of medical college ঠিক আছে যোনটো আমাৰ GS paper 2 3 and Assam paper খনৰ কাৰণে relevant হয় ঠিক আছে so news update মানে নিউজত কি কি আছিল এটো ৰিলেটেড আৰু আপডেটছ আমি কি কি পাইছো হেখিনি আমি চাই লওঁ হা Assam increased medical college from 6 to 12 আমি দেখা পাইছো 2015 ত অকল 6খন মেডিকেল কলেজ আছিল অসমত এতিয়া 6খন গৈ পেলাই 12খন হৈছেগে so it's a big achievement right then new colleges আমি দেখা পাইছো নলবাৰী কোকৰাঝাৰ নগাঁও তিনসুকিয়া ধুবৰী হেখিনি জায়গা আমি নতুন নতুন কলেজও দেখিছো খোলা then GMCH upgraded to 5000 beds largest in northeast India ঠিক আছে GMCH to আমি আপগ্ৰেড হোৱা দেখিছো with 5000 beds for patients আৰু নৰ্থ ইষ্ট ইণ্ডিয়াত হেতু লাৰ্জেষ্ট বুলি কৈছে আৰু টোটাল MBBS সিট আমি দেখিছো more than 2000 দিবলৈ এটা চেষ্টা কৰিছে যাতে কি হয় ইমপ্ৰুভ কৰিব পাৰে ডক্টৰ পেশেন্টৰ যোনটো ৰেশিও হেতু ইমপ্ৰুভ কৰিব পাৰে যাতে কাৰণ এটা কাৰেন্টলি কি হয় এজন 1500 পেশেন্টৰ কাৰণে এজন ডক্টৰ থাকে যোনটো মানে ইনাফ নহয়গে ন কেতিয়াবা ইমাৰ্জেন্সি সিচুৱেচন হৈ গলে বা বহুত ক্ষেত্ৰতে আমি দেখা পাওঁ যে যিমানখিনি ৰিকোয়াৰ্ড মানে যিমানখিনি দৰকাৰ হয় অটেনশন পেশেন্টৰ মানে চেকআপ মানে ট্ৰিটমেন্টৰ সেই বস্তুখিনি নহয়গে সো সেই বস্তুটোৰ কাৰণে মানে ডক্টৰজৰ ৰেশিওটো বঢ়াব লাগিব ন উইথ ৰেসপেক্ট টু পেশেন্ট সো সেই বস্তুটোৰ কাৰণে টোটাল MBBS সিটটো বঢ়াইছে then 2024 updates or ami dekhisu focus on rural posting telemedicine links faculty recruitment drive rural posting or khetrot ami dekhisu je basic rural posting dibole chesta korise doctors bilako hi motivate korise inspire korise jate more and more rural posting loy jar karone dhorilok village and downtrodden areas bilakotu mane equally mane bhal treatment manukhine pabo pare then telemedicine links ami dekhisu je online on through internet through connections through phones eta link create kora hoy jate treatment or karne advice or karne eta telemedicine links create korise then faculty recruitment drives he bostu khini ami dekha paisu etu bosorot mane in the recent times thik ase so next sound schemes and measures etu related ki আছে আমি দেখিছো rural service bonds telemedicine hub কিছুমান ক্ৰিয়েট কৰা হৈছে telemedicine মই যোনটো কলো telemedicine hub ক্ৰিয়েট কৰে যাতে মানে হে সার্ভিস টু হেলথ ৰিলেটেড সার্ভিস টু মানে অনলাইন মানুহক দিব পাৰে থ্ৰু ফোন এণ্ড ইন্টাৰনেট দেন PPP hospitals public private partnership যেতিয়া hospitals বিলাক খোলা যায় তেতিয়া more advanced and technologically advanced and modern with আমি দেখা পাওঁ যে হসপিটালস বিলাক ইমপ্ৰুভ হয় সো সেই বস্তুটো আনাৰ লগে লগে আমি হসপিটাল সার্ভিসেস বিলাক হেলথ সার্ভিসেস খিনি ইমপ্ৰুভ হয় আমি দেখা পাইছো সো সেই বস্তুখিনি আমি এনেকুৱা ৰিলেটেড টপিকছত লিখিব পাৰো দেন চ্যালেঞ্জেস আছে যেনেকে rural doctor shortage হৈ আছে rural জায়গাত বেছিভাগ মানুহে মানে এনেকুৱা হৈ যায় না ডক্টৰস বিলাকৰ মানে তাত অকমান দিগদাৰ পাই ধৰি লওক সো মানে অলপ shortage হৈ যায় আৰু মানুহ বহুত তাৰ মানে কম্পেৰিজনত মানে ডক্টৰস কম হৈ যায় আৰু ইমান দূৰলে আহি পেলাই ধৰি লওক আৰবান এৰিয়াজত আহি পেলাই দেখুৱালো সম্ভৱ নহয় ধৰি লওক সকলোৰে কাৰণে সো সেই shortageৰ প্ৰবলেমটো আমি দেখা পাওঁ which is one of the challenges then faculty gaps হেতু আমি দেখা পাওঁ গ্যাপস আছে কম হয় যিমান দৰকাৰ হয় হিমানটো নাথাকিলে হেতু প্ৰবলেম হৈ যায় সো সেই প্ৰবলেমটো one of the challenges হয় then hostel and lab infrastructure issue infrastructure যিমান থাকিব লাগে তিমান ল্যাবতে হগে নল মানে যিমানখিনি থাকিব লাগে যিমান এডভান্সড হ'ব লাগে যিমানখিনি থাকিব লাগে হিমানখিনি কম মানে নাথাকা আমি দেখা পাওঁ সো হেখিনি এটা চ্যালেঞ্জেস হল then we'll go to way forwardত আমি ক'ব পাৰো incentives for rural posting incentive দিব লাগে rural posting ৰ কাৰণে যাতে more and more youth will be inspired to get
posting in rural areas. Then telemedicine linkages bilak bohabo lage jate more and more people get access to that service. Access to pabo laibo, right? So be access pale he ami kobo parim je hetu holistic improvement development eta hoise hetu fieldot, right? So it strengthen district hospitals kini strengthen kora to important. Tetia he hoilok gutekhini manhuye sob more মানে access পাবো ন হসপিটালস অর ফ্যাসিলিটিস খিনি ট্রিটমেন্টৰ কাৰণে সুবিধাখিনি সো হে বস্তুখিনি আমাক দৰকাৰ হয় তাৰপৰে আমি এটা চাও probable means question আমি কবলে গলে এনেকুৱা টাইপৰ মেইনছ কুৱেশ্যন এটো টপিকৰ ৰিলেটেড আহিব পাৰে যেনে critically examine the role of new medical colleges in bridging healthcare gaps in Assam মানে নিউ মেডিকেল কলেজ বিলাক যে খুলি আছে আমি যে চালু নিউজত যেন সেই মেডিকেল কলেজ খিনি খোলাৰ কাৰণে মানে কি হেলথ কেয়াৰৰ ৰিলেটেড মানে আমি ডেভেলপমেন্ট দেখা পাইছো মানে কেনেকে হেলথ কেয়াৰৰ যোনখিনি গ্যাপছ আছে সেইখিনি কেনেকে পেলাই ব্ৰিজ কৰিছে কেনেকে পেলাই মানে মোৰ ডেভেলপমেন্ট আনিছে মোৰ মানে holistic improvement আনিছে ইন হেলথ সেক্টৰ সো এটো এটা কোৱেশ্চন আহিব পাৰে কেটামান কোৱেশ্চন আমি লাষ্টত চাম কেনেকে আমি এপ্ৰোচ কৰিব লাগিব এনেকুৱা কোৱেশ্চনছবোৰ তারপরে এনেকুৱা টাইপৰ কোৱেশ্চন আহিলে আমি এখিনি ডাটাস আমি ইনক্লুড কৰিলে আমাৰ আনসাৰখিনি ভাল হ'ব ঠিক আছে তাৰপিছত নেক্সট টপিকটো আহো জাপানিজ এনসেফালাইটিস এণ্ড malaria সো হেতু জিএস পেপাৰ 2 3 এণ্ড আসাম পেপাৰৰ কাৰণে ৰিলেভেন্ট হয় নিউজ আপডেট চাও কি হল 80% of India's JE cases আমি জাপানিজ এনকেফেলাইটিছৰ কেसेस আমি 80% ইন্ডিয়াৰ কেसेस মানে অল ওভাৰ ইন্ডিয়াৰ ভিতৰত 80% আমি অসমৰ পৰাই দেখা পাইছো ভাবকচোন কিমান মানে স্কেৰি থিং just imagine আৰু মোস্টলি মানে কি হয় আপাৰ আসামৰ এৰিয়াটোত আমি এটো বেছিকে দেখা পাওঁ ঠিক আছে according to 2023-24 around more than 2 lakh vaccination done administered for children 2 লাখতকৈ বেছি ভ্যাকসিনেশন অলৰেডি হৈছে চিলড্ৰেনৰ কাৰণে মোস্টলি 9 months to 15 years যোনখিনি ল'ৰা ছোৱালী সিহঁতৰ কাৰণে ভ্যাকসিনেশনৰ সুবিধা কৰিছে ভ্যাকসিনেশন দিয়া গৈছে দেন ম্যালেৰিয়া মুক্ত আসাম যোনটো ইনিশিয়েটিভ হয় হেতুত আমি দেখা পাইছো 2017 পৰা 2013 ভিতৰত 60% ডিক্লাইন ইন ম্যালেৰিয়া কেसेस which is a good news যে আমি 60% ডিক্লাইন দেখিছো ম্যালেৰিয়াৰ ক্ষেত্ৰত then strengthened ICU and pediatric care in district আমি দেখিছো ICU facilities বিলাক pediatric care related যোনখিনি facilities হয় সেইখিনি strengthen হৈছে সেইখিনি develop হৈছে improve হৈছে হেতু ক্ষেত্ৰত আমি improvement দেখিছো ঠিক আছে and flood season worsens mosquito breeding in char and low lying areas আমি জানো যে floodৰ কাৰণে বহুতখিনি বস্তু ধৰিলক পানী বিলাক যে জমা হৈ থাকি যায় সেইবিলাক ৰিজনৰ কাৰণে মানে কি হয় আমি মস্কিটো ব্রিডিং বেছি হয় সো তাৰ কাৰণে মানে এইবিলাক বেমাৰ আমি বেছিকে দেখা পাওঁ সেইবিলাক জায়গাত আৰু চাৰ এণ্ড লো লাইং এৰিয়াজ বিলাকত আমি বহুত বেছি দেখা পাওঁ ঠিক আছে সো হেতু এটা ৰিজন হয় এইবিলাক ইমান বেছিকে যে হৈ থাকে and schemes and measures related to this topic আমি দেখা পাওঁ যে mass vaccination হৈছে then ICU strengthening হৈছে integrated surveillance হৈছে then awareness campaign কৰা গৈছে আমি হেখিনি বস্তু দেখিছো challengesৰ ক্ষেত্ৰত আমি ক'ব পাৰো flood linked outbreak floodৰ লগত ৰিলেটেড হয় হেখিনি বস্তু যত flood হোৱা এৰিয়াজ বিলাকত বেছি আমি দেখা পাওঁ then rural doctor shortage যোনটো এটো টপিকটো আমাৰ ৰেলেভেন্ট হৈ যায় সো হেতু যিমান বেছি হ'ব তিমান মানুহৰ ভালকে ট্ৰিটমেন্ট হ'ব ৰাইট then way forwardত integrated vector control হেতু আমি কন্ট্ৰোল কৰিব লাগিব তেতিয়াহে ধৰিলক বেমাৰ বিলাক কমিব ৰাইট and eco sensitive drainage মানে ড্ৰেইনেজ সিস্টেমটো ভাল হ'ব লাগে ইকো সেনসিটিভ হ'ব লাগে তেতিয়া এইবিলাক বেমাৰ হোৱাৰ চান্স বহুত কমি যায় দেন কমিউনিটি অ্যাৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰাম অ্যাৱাৰনেছ ইজ ভেৰি ইম্পৰ্টেন্ট বিকজ মানুহে ধৰিলক অ্যাৱেৰ নাথাকিলে বহুত বস্তু মানে গম নাপায় ন অ্যাৱেৰ থাকিলে মানে বহুত বস্তু প্ৰিভেন্ট কৰিব পাৰি আৰু এটো কোৱাই যায় ন দ্যাট প্ৰিভেনশন ইজ বেটাৰ দেন কিউৰ সো প্ৰিভেনশন ইজ অলৱেজ very important and for that we need to make more and more people aware so community awareness programs thakato bahut beshi important hoy jay black bemar khetra ঠিক আছে probable questions যদি আমি চাব যাও আমাৰ এনেকুৱা টাইপৰ কোৱেশ্চন আহিব পাৰে যেনেকৈ evaluate Assam strategy against vector-borne diseases so আমি তাত এনেকুৱা টাইপৰ এইবিলাক টপিকস আমি ইনক্লুড কৰিম ঠিক আছে challenges schemes measures challenges way forward হেবিলাক বস্তু আমি ইনক্লুড আপোনালোকে এটা স্ট্ৰাকচাৰটো অলৰেডি মান দিনে পঢ়িছে জানে কেনেকৈ আমি লিখিব লাগে সো আমি এনেকৈ আমি ইনক্লুড কৰি ধুনিয়াকৈ এখন এনেকুৱা কোৱেশ্চন আহিলে আমি ধুনিয়াকৈ আনসাৰ এটা লিখি আহিব পাৰো
holistic eta answer ঠিক আছে then topic 3 to চাই লওঁ health insurance and welfare scheme যোনটো আপোনাৰ পেপাৰ GS পেপাৰ 2 আৰু আসাম পেপাৰ ৰিলেটেড relevant হৈ যায় so health sector and welfare scheme ক্ষেত্ৰত কি নিউ আপডেটস আছে চাওঁচোন আহক आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना आयुष्मान भारत PMJAY so it's a health insurance scheme that provides cashless treatment up to 5 lakhs per family per year for poor and vulnerable families মানে কি হল এটো এটা হেলথ ইন্সুরেন্স অ্যাসুরেন্স স্কিম হয় যত মানে ক্যাশলেস ট্রিটমেন্ট হয় 5 লাখৰ 5 লাখ per family 5 লাখ কে পায় এবছৰৰ কাৰণে for vulnerable and poor families বিলাকে পায় এবছৰৰ কাৰণে গুটে ফ্যামিলিটোৱে 5 লাখ টকা পায় for treatment আৰু cashless treatment হয় এটো আৰু major critical diseases বিলাক ট্ৰিট কৰা হয় ঠিক আছে আৰু হেতু আমাৰ নিউজটো এটো হৈছে যে ইট ইজ ইন্টিগ্ৰেটেড উইথ অটল অমৃত অভিযান তো হৈছিল যে ষ্টেট গভৰ্নমেণ্ট হেলথ এসুৰেন্স স্কিম আৰু এটোটো সেন্ট্ৰেল হৈ গল প্ৰধানমন্ত্ৰী জন আৰোগ্য যোজনাটো আৰু অটল অমৃত অভিযান ইজ এ ষ্টেট গভৰ্নমেণ্ট হেলথ এসুৰেন্স স্কিম launched in 2006 aiming near universal coverage so এতিয়া আপডেটটো এটো হৈছে যে more than 5.5 crore health card are issued ঠিক আছে যোনটো এটা গুড নিউজ because more and more people are getting the benefits Atal Amrit covers 6 high cost diseases কি disease cover কৰে হেখিনি অকন চাই লওঁ 6টা diseases cover কৰে বুলি কৈছে like cancer kidney cardiovascular liver neurological and burn injuries provides up to 2 lakh per individual per year ঠিক আছে Atal Amrit scheme to এটো হয় আয়ুষ্মান অসম স্কিম to চাই লওঁ आयुष्मान অসম ফিলস মুখ্যমন্ত্ৰী জন আৰোগ্য যোজনা হেতু কি হয় ইট ফিলস গ্যাপস ইন টি গাৰ্ডেন চাৰ এণ্ড ট্ৰাইবেল এৰিয়াজ টি গাৰ্ডেন চাৰ আৰু ট্ৰাইবেল এৰিয়াজৰ কাৰণে মোষ্টলি স্পেসিফিক হয় মানে প্ৰাইভেট হস্পিটেল এম্পেনেলমেন্ট স্পেশালি ইন ৰুৰাল এৰিয়াজ ঠিক আছে সো ইনক্ৰিজ কৰিব কাৰণে ইট এফৰ্ট দিছে যাতে মোৰ এণ্ড মোৰ প্ৰাইভেট হস্পিটেলছ আহে ৰুৰাল এৰিয়াজত আৰু মোৰ এণ্ড মোৰ মানুহে benefits খিনি পায় ট্ৰিটমেন্ট খিনি ভালকে পাই থাকে ঠিক আছে দেন চ্যালেঞ্জেস আমি চাও চ্যালেঞ্জেস এন্ড মেজার্স তাৰ আগতে স্কিমছ খিনি চাই লওঁ স্কিমছ খিনি তো এইখিনিয়ে মই অলৰেডি মেনশন কৰিলোৱে আয়ুষ্মান ভাৰত প্ৰধানমন্ত্ৰী জন আৰোগ্য যোজনা অটল অমৃত অভিযান আয়ুষ্মান আসাম সেইখিনি দেন চ্যালেঞ্জেস লো অ্যাৱাৰনেছ ইন টি ট্ৰাইব এৰিয়াজ প্ৰাইভেট হস্পিটেল ৰিলাক্টেন্স এইখিনি হল যে অ্যাৱাৰনেছ কম আছে টি ট্ৰাইব এৰিয়াজত প্ৰাইভেট হস্পিটেলছ কম আছে সো হেতু এটা প্ৰবলেম দেন ৱে ফৰৱাৰ্ডত আমি লিখিম অ্যাৱাৰনেছ ড্ৰাইভছ simplified claims rural empanelment সেইখিনি বস্তু আমি ৱে ফৰৱাৰ্ডত লিখিম ঠিক আছে দেন probable question এইটো টপিকত আহিব পাৰে যেনেকে health insurance is a game changer but faces implementation challenges মানে health insurance এটা বহুত game changer হয় right it helps people tremendously but তাৰ প্ৰবলেম এটোৱে হয় যে ইমপ্লিমেন্টেশনৰ ক্ষেত্ৰত প্ৰবলেম আমি দেখা পাওঁ বা মানে মানুহ সবে মানে কভাৰেজৰ ক্ষেত্ৰত মানে কিমান মানুহে হে বেনিফিট খিনি একচুয়ালি পাইছে হেখিনি ক্ষেত্ৰতো মানে এনেকুৱা আমি দেখা পাওঁ বহুত মানুহে মানে পাব লগা মানুহেও মানে হে বেনিফিটস খিনি পা ডিপ্ৰাইভড হৈ থাকে so which is the biggest challenge of health insurance right so হি টপিকটো পৰ আহিব পাৰে কমেন্ট উইথ ৰেফাৰেন্স টু আসাম বুলি দিলে যদি আমি obviously দিলেও নিদিলেও আমি অসমৰ স্পেসিফিক আমি লিখিবই লাগিব so অসমৰ ৰিলেটেড আমি এইখিনি বস্তু ধুনিয়াকে যদি ইনক্লুড কৰি আহো তেতিয়াহলে আমাৰ আনসাৰটো ভাল হ'ব ঠিক আছে এটো টপিকো আমাৰ হৈ গৈছে আপোনালোকে পজ কৰি পেলাই নোট ডাউন কৰি ল'ব যদি কৰিব বিচাৰে আৰু পিডিএফ টো থাকিবই আপোনালোকে যদি তাৰ পৰা ৰিভাইজ কৰিব বিচাৰে you can revise then okay so next topic আমি চাওঁ malnutrition and anemia এটো টপিক আমাৰ GS পেপাৰ 2 3 and Assam পেপাৰৰ ক্ষেত্ৰত ইম্পৰ্টেন্ট হৈ যায় malnutrition and anemia প্ৰবলেমটো আমি বহুত দেখা পাওঁ right আৰু women ক্ষেত্ৰত and childrenৰ ক্ষেত্ৰত আমি বেছি দেখা পাওঁ এটো প্ৰবলেম so news and updates আমি চাওঁচোন কি দেখা পাইছো আমি এটো টপিক ৰিলেটেড ৰিসেন্টলি national family health survey 5 মতে 35% children are underweight ভাবকচোন and 66% women anemic highest in tea garden district so eto problem tea gardens ot mostly ami dekha pao aru eto koa jai je mane tea garden ma hole ke lalsa bahut khai aru ta nimok di khai
আৰু নিমখ দি লাল চাহ বহুত বেছি খাই থাকে কাৰণে সেই কনজাম্পশ্যনটোৰ কাৰণেও বেছি নিমখ খালে আমি জানো যে ইটছ ভেৰি বেড ফৰ আৱাৰ হেল্থ চ' সেইটো এটা ৰিজন হয় বুলি কয় এনিমিয়াৰ দেই মই সেইটো বস্তু পঢ়িছিলোঁ তাৰোপৰি সেইটোৱে নেশ্যনেল ফেমিলি হেল্থ ছাৰ্ভে 5ৰ মতে 35% চিলড্ৰেন আৰ আণ্ডাৰৱেট আৰু 66% উইমেন আৰ এনিমিক ভাবকচোন 66 মানে ইটছ এ ভেৰি হাই পাৰ্চেণ্টেজ দেন পোষণ মাহ 2024 যোনটো টি গাৰ্ডেন ৱৰ্কাৰ্ছ টাৰ্গেটেড মোবাইল নিউট্ৰিশ্যন ইউনিট ডিপ্লয়ড মোবাইল নিউট্ৰিশ্যন ইউনিট মানে ৰোম এৰাউণ্ড কৰি পেলাই নিউট্ৰিশ্যন ইউনিটবিলাক যায় যাতে চববিলাক মানুহক মানে ট্ৰিটমেণ্টটো দিব পাৰে টি গাৰ্ডেন মেইনলি টি গাৰ্ডেন ৱৰ্কাৰ্ছবিলাকৰ ক্ষেত্ৰত ঠিক আছে দেন ৰাইচ ফৰ্টিফিকেশ্যন প্ৰগ্ৰাম ইণ্ট্ৰডিউচড ইন 500+ ডিষ্ট্ৰিক্টছ ভিলেজেছ এণ্ড এৰাউণ্ড 8 ডিষ্ট্ৰিক্টছ ৰাইচ ফৰ্টিফিকেশ্যন মানে কি হয় ৰাইচৰ লগত আপোনালোকৰ আইৰণ এণ্ড ফলিক এচিডৰ কনচেনট্ৰেশ্যন তাত দি পেলাই ফৰ্টিফাইড কৰা হয় তাৰপিছত সেই বস্তু সেইটো ৰাইচ যদি আমি খাওঁ তেতিয়াহ'লে আমাৰ এনিমিয়া এণ্ড অলৰ ইছ্যুজৰ পৰা আমি বাচি থাকোঁ মানে আমি সেই নিউট্ৰিয়েণ্টছখিনি পাওঁ যোনখিনি নৰ্মেল ৰাইচত নাথাকে ধৰি লওক চ' সেইটো এটা প্ৰগ্ৰাম অলৰেডি ইণ্ট্ৰডিউচ কৰিছে এইটো মোৰ এণ্ড মোৰ এক্সপাণ্ড হ'ব লাহে লাহে প্ৰগ্ৰামটো আৰু চ' এইকেইটা টপিক আমি দেখিলোঁ তাৰ ৰিলেটেড আমি স্কিমছ এণ্ড মেজাৰ্ছ চাওঁ পোষণ অভিযান আমি শুনিছোঁ ৰাইচ ফৰ্টিফিকেশ্যন নিউট্ৰিশ্যন গাৰ্ডেনছ দেন self help group involvement ICDS strengthening integrated child development scheme strengthening services yeah so hekini bostu ami dekhilu schemes and measures or khetrot thik ase ami ekhini include koribo paru answers then challenges kobo gole ami dekho poverty পোৰ হ'লে মানুহবিলাকৰ কি হয় এৱাৰনেছ নাথাকে ধৰি লওক মানুহে সেই এক্সপ'জাৰটো নাপায় সেই ইনফৰ্মেশ্যনবিলাক নাপায় বা সেই মেডিচিনছবোৰ বা মানে সেই ৰাইট ফুড মানে যোনটো দৰকাৰ হয় মানে হ'ল আমাৰ নিউট্ৰিশ্যনৰ কাৰণে ন মানে অকল পেট ভৰাই লোৱাটোৱেতো ইম্পৰ্টেণ্ট নহয় আমি যাতে গোটেইখিনি বস্তু যি নিউট্ৰিয়েণ্টছ আমাৰ বডিৰ কাৰণে দৰকাৰ সেই বস্তুখিনি পোৱাটো ইম্পৰ্টেণ্ট হয় চ' সেই বস্তুখিনি পভাৰ্টিৰ ক্ষেত্ৰত আমি দেখা পাওঁ মানুহবিলাকে সেইটো বস্তু ইমান গুৰুত্ব নিদিয়ে আৰু সেই বস্তুটোৰ কাৰণে আমি এনিমিয়া বেছি বহুত প্ৰব্লেমটো আমি দেখা পাওঁ পুৱাৰ পিপলৰ মাজত দেন পুৱাৰ ICDS কভাৰেজ হৈ আছে ডায়েটৰী হেবিটবিলাক আমি দেখোঁ মানুহৰ ডায়েটৰ হেবিটবিলাক ফাষ্ট ফুড বহুত খায় অইলি ফুড এণ্ড প্ৰিজাৰ্ভেটিভছ ইউজ কৰা ফুডবোৰ বা ছুগাৰ বেছড প্ৰডাক্টছ সেইবিলাক বস্তুৱে মানে বহুত হেম্পাৰ কৰে আমাৰ হেল্থত ৰাইট চ' সেইবিলাক চেলেঞ্জেছ হয় then way forward we can say community based nutrition program then mobile medical units school based nutrition intervention hekhini bostu amak dorkar hoi jay probable question why does Assam continue to face high child malnutrition despite schemes iman khini schemes anar pisotu okhome kyo still ene etia iman child malnutrition dekha pao ami etia okhomot etiao kyo চ' সেইটো এটা বিগ চেলেঞ্জ হয় ন চ' তেনেকুৱা টাইপৰ কুৱেশ্যন আমাৰ আহিব পাৰে ঠিক আছে চ' তাত আমি এইখিনি বস্তু লিখিব পাৰোঁ অ'কে চ' নেক্সট টপিকটো হৈছে ড্ৰাগ এণ্ড মেণ্টেল হেল্থ যোনটো আমাৰ GS পেপাৰ 2, 3 এণ্ড আছাম পেপাৰৰ কাৰণে ৰেলেভেণ্ট হয় ঠিক আছে নিউজ আপডেট চাই লওঁ ৱাৰ অন ড্ৰাগছ 2021-25 ৰেকৰ্ডছ চিজাৰ এলং ইণ্ডো-মায়ানমাৰ বৰ্ডাৰত আমি দেখি পাওঁ ড্ৰাগ ট্ৰাফিকিং মানে বহুত হয় সেইটো চাইডে ৰাইট চ' সেই ছাইডটোৰ পৰা মানে আহে বুলি আমি জানো চ' সেই বস্তুটো আমি দেখা পাওঁ যে ইণ্ডো-মায়ানমাৰ যোনটো বৰ্ডাৰ তাত মানে আমাৰ ড্ৰাগছ ৰিলেটেড ইছ্যুজ আমি বহুত দেখা পাওঁ স্মাগলিং হয় দেন ট্ৰাফিকিং হয় ড্ৰাগ ট্ৰাফিকিং সেইবিলাক বস্তু আমি শুনি থাকোঁ ডি এডিকশ্যন চেণ্টাৰ্ছ খোলা গৈছে এষ্টাব্লিছড ইন গুৱাহাটী ডিব্ৰুগড় শিলচৰ যোনটো এটা ভাল নিউজ হয় যাতে তেওঁলোকে তেওঁলোকে মানে সেই কাউন্সেলিংখিনি পাব পাৰে সেই এডিকশ্যনছখিনি আঁতৰাই পেলাই এটা হেল্ডি লাইফষ্টাইলত আকৌ বেক কৰিব পাৰে চ' সেই বস্তুটো আমি হৈছে ভালকৈ যোনটো এটা গুড নিউজ আৰু বেছি হ'ব লাগে যোনটো লাহে লাহে হৈ আছে চ' সেইটো আমাৰ নিউজত আছিলে rehab and all no hetu then adolescent depression and suicide case rising which is a great concern again যে depression and suicide cases bilak bahi ase ami mental health issues bilak bahut hoi thaka ami ta dekho khuru lor soliro azikali dekho pa mental health issues hoi thake right so 2023
Mental health report highlights urban and rural youth crisis. Tate dekhaise amak jeneke urban and rural youth horu mane he crisis to mental health crisis to juntu eta very concerning news. Thik ase? Then tele-counseling initiative launched with NGO collaboration. Tele-counseling initiatives more and more launched with NGO collaboration or logot, which is a good thing. Then schemes and measures related to this topic, we can use de-addiction centers. Khulise tele-counseling, more and more tele-counseling to बहुत important हो जाए because tele-counseling to কি হয় counseling যদি দিয়ে মানে তেতিয়া মানে accessible হৈ যায় না সদায় গৈ পেলে counseling লোৱাটো possible নহয় so tele-counseling and all যদি মানে সেই মানে facilities খিনি মানুহে পায় তেতিয়া বহুত খিনি help হয় right then skill training and rehab program হেবিলাক হৈ থকা আমি দেখা পাইছো so challenges of ক্ষেত্ৰত আমি দেখো border trafficking হেবিলাকটো আমি শুনিয়ে থাকো ইণ্ডো মায়ানমাৰ border mainly মানে হয় যোনটো কাৰণে মানে নৰ্থ ইষ্টত বহুত he problem to ami drugs and he drugs related ami you know penetration from that area ami dekha pau then stigma karon etio mane mental health and all related to ami eta dekha pau je it's a stigma it's a taboo mane etio eneko hoi jay je mental health kotha mane openly patibo nware ba etio mane bohote hetu bostu buji na pai actually mane it's just an illness right it is not anything extraordinary or abnormal about it it's just an illness which can be treated just like other health issues right so he bostu to eta challenge hoy still manhor majot hetu ase eta thinking and shortage of psychiatrists which is a major concern because psychiatrists to shortage hoatu eta bahut dangor problem hoy because psychiatrist treatment or jeta jar dorkar hoy hihote he treatment khini jodi na pai tete hale bemar to besi bahi jor chance thake or which can lead to the more severe depression and suicidal thoughts which ultimately leads to suicide right so he bostu khini hobo na lage hetu karone amar ekhini facilities thakato bahut besi important hoy jay then way forwardot ami kobo paro school and community based mental health program thakibo lage jate sopi ekdom initial age or pra mane bhalke buji pai problem bla nijok buji pai nijor jodi kiba issues ase aru dhunia ke share kobo pare nijor family logot teachers or logot doctors or logot so he environment eta ami build koribo lagibo right so he bostu karone he community based program bilak thakato important schools oto he bostu khini introduce koribo lage rehab with livelihood support cross border cooperation livelihood support diple rehab hobo lage then cross border cooperation hobo lage jate ebur issues hoi na thake drug smuggling and trafficking or then probable question related to this we can say discuss the interlinkages between health and security with reference to Assam's drug menace so drug issue to ami eta bahut dangor problem hoy ami dekhisui in recent times so het related question ahibo pare hebur ahile ami ekhini bostu dhuniya ke include kori pelai likhibo paro ঠিক আছে এখিনি বস্তু আপোনালোকে জাস্ট এবাৰ চাই ললে বস্তুখিনি মনত ধুনিয়াকে খুমাই থাকে ৰিভিজন হৈ যায় পঢ়া বস্তুখিনি আৰু কনসলিডেটেড হৈ থাকে আৰু এটা অৰ্গানাইজ ৱেত থাকিলে বস্তুবোৰ মানে মনত ৰাখিবলৈও ভাল ৰিভাইজ কৰিবলৈও ভাল হয় সো হেতুৱে আমাৰ মেইন মানে ইন্টেনশন হয় এতিয়া লাষ্ট মিনিটত এই বস্তুখিনি অকমান ডিসকাস কৰা ঠিক আছে আশা কৰো আপোনালোকৰ হেল্প হ'ব then topic 6 flood and public health related hoy hetu amar gs 1 3 and assam paper karone important hoy jay floods and public health related ami ki ahise news ot ba ami ki updates paiso hekhini sawa ha annual flood ami dekhu je displaced 2022 to 24 mane junto flood hoy ase every year ami tat dekhisu around more than 5 lakh people were displaced then outbreak of cholera diarrhea dengue heblak bostu ami dekhisu which is a very sad situation right then estimated around 2000 crore annual losses in health and infrastructure ami dekhisu health and infrastructure khetrot mane around 2000 crore losses ami dekha paisu then pre-positioned medicine and temporary hospitals deployed in flood prone district medicines and temporary hospital de dia hoise flood prone black zone black district or flood related manu bilakor jetia dhori lok they are suffering right they temlokor jeta problem hoise hebla area mane flood prone temporary hospitals or facilities dia goise jeneke Lakhimpur Dhemaji Morigaon ami dekha paisu then hygiene awareness campaign conducted in relief camps hygiene awareness campaign conduct korise
ৰিসেন্টলি আমি দেখি গৈছো ফ্লাডৰ কাৰণে কিমান প্ৰবলেমছ হৈছে মানুহবিলাকৰ ৰাইট স্কিমছ ইনিচিয়েটিভছ আমি ক'ব পাৰো pre-flood stock piles temporary hospitals emergency medical camps এইবিলাক কৰা হৈছে measures এখিনি measures লোৱা গৈছে not schemes exactly but they are the measures taken then challenges of ক্ষেত্ৰত আমি poor flood resilient infrastructure delayed relief এখিনি কম way forward floating hospitals থাকিব লাগে GIS mapping হ'ব লাগে ভালকে যেতে যাৰ মানে affected areas খিনি আমি ভালকে ধৰি লওক mapping কৰিব পাৰো ভালকে আমি you know we can figure out the places improve sanitation hobo lage jate hebilak issues nohoy hebilak problem nohoy diarrhea cholera hebilak jonbilak ami dekhi thako hoi thaka manu bilakor hebilak bostu komibo right probable question ahibo pare floods are not just a natural disaster but a public health crisis in Assam মানে ফ্লাড তো অকল ন্যাচারাল ডিজাস্টার নহয় ইটস এ পাবলিক হেলথ ক্রাইসিস অসমত যোনটো আমি প্ৰতি বছৰে দেখা পাই থাকো এন্ড we need to take immediate actions regarding this যাতে ইমান মানুহে সাফার কৰি থাকিব লগা নহয় ঠিক আছে সো এটো ৰিলেটেড আমি এনেকে টেকল কৰিম then telemedicine and digital health next topic which will be important for GS2 3 and Assam paper ঠিক আছে telemedicine and digital health ক্ষেত্ৰত কি নিউজ আহিছে আমি চাও e-Sanjeevani national telemedicine service around more than 10 lakh consultations दिया है national telemedicine service होया जो 10 lakh consultation दिया जाए it is integrated with medical college for specialist consultations in rural area माने specialist consultation दिया है rural area medical college লগত integrate কৰি পেলাই mobile health vans with telemedicine kits piloted in Majuli and Char areas health vans ana hoise telemedicine kits deploy kora hoise in Majuli and Char areas schemes measures e-Sanjeevani mobile ekhini bostui then challenges hol poor internet connectivity sob jagate dholo internet connectivity iman bhal na thage so he bostuto eta big issue hoy then digital illiteracy then way forward ami ko paru satellite internet thakibo lage asha digital training hobo lage teoloke jate digitally mane he bostu khini bhalke tackle koribo pare then telemedicine hubs thakibo lage more and more jate mane sob manue mane hekhini bostu pra উপকৃত হয় ঠিক আছে probable question আমাৰ এনেকুৱা আহিব পাৰে এক্সামত যে critically evaluate the scope of digital health in reducing healthcare inequalities in Assam so এটা তো digitalization তো সব ক্ষেত্ৰতে হৈ আছে so healthcare inequalities ৰ ক্ষেত্ৰত আমি কেনেকৈ পেলাই মানে digital health to healthৰ কি scope আছে আৰু কেনেকৈ আমি হেতু ইউজ কৰি পেলাই সেই inequalities খিনি আমি কমাব পাৰো health related so সেই বস্তুটো এটা important topic হৈ যায় আমাৰ এক্সামৰ কাৰণে then আমি some child marriage or khetra child marriage hetu topic and health dimension junto GS1 2 3 4 heketa karne important hoi jay child marriage related yat ki update ahise saw national family health survey 5 or mote around 31.8% women married are less than 18 years old and 54% decline after 2023 crackdown ঠিক আছে মানে আমি দেখা পাও যে around 31.8% women that are marrying are less than 18 years old so সেই বস্তুটো আমি দেখা পাইছো national family health survey 5 ৰ মতে নিজুত মইনা scheme provides financial incentives for delaying marriage নিজুত মইনা scheme টোৰ কথা আমি পঢ়িছো যত মানে কি হয় financial incentive দিয়ে যাতে মানে ছোৱালী girl educationৰ কাৰণে আৰু মানে হেতু এটা motivation for their delayed marriage যাতে তেওঁলোকৰ marriage to mane boyhor agot jate di ni die family POSCO and PCMA enforcement increased awareness campaign expanded in schools and panchayat thik ase then schemes and measures nijut moina awareness drive law enforcement challenges ami kom poverty illiteracy social norm way forward girls education incentive social behavior change hobo lage campaigns hobo lage heblakor karne jate more and more manor awareness to hetu khetro generate hoy then probable question enko hebo pare je evaluate Assam strategy to curb child marriage and its impact on maternal health outcome child marriage korile maternal health ot bahut impact pore right so he bostu khini keneke ami curb koribo paro keneke ami mane tar ki impact hoy aru ami keneke hetu curb koribo paro child marriage to basically
Then next topic হল maternal and child health indicators. GS 1, 2 and Assam paper related এটো important হয় ঠিক আছে নিউজ তো চাও হ maternal mortality rate improved from 197 which was in 2019 to 125 2025 মানে বহুতে কমা দেখা পাইছন infant mortality rate আমি দেখিছো 32 institutional delivery 83.6% still low national lower than national average because which is national average is 88% ঠিক আছে Janani Suraksha Yojana then JSY and JSSK Janani Suraksha Yojana and Janani Shishu Suraksha Karyakram implemented in all district সেইখিনি বস্তু ইমপ্লিমেন্ট হোৱা আমি দেখা পাইছো then 108 ambulance strengthen হোৱা আমি দেখিছো ঠিক আছে সেইখিনি বস্তু আমি চাব পাৰো এট ৰিলেটেড then schemes and measures Janani Suraksha Yojana cash incentive for institutional delivery hetu bostু আমি মেনশন কৰিব পাৰো Janani Shishu Suraksha Karyakram 2011 ত start হৈছিল এটো free treatment for treatment and transport for women mother and child then National Rural Health Mission যোনটো umbrella mission হয় to improve rural health services and 108 ambulance services এখিনি বস্তু আমি মেনশন কৰিব পাৰো এট ৰিলেটেড চ্যালেঞ্জ আমি দেখা পাও low rural institutional delivery নহয় rural area আমি দেখো যে বহুত মানুহে মানে কি কৰে ঘৰতে ডেলিভাৰিজ কৰে বা মানে সেই বস্তুখিনি আমি ইমান ভালকে হস্পিটালত মানে প্ৰফেশনাল বেট নকৰে যোনটো কাৰণে মানে বহুত ৰিস্কি হৈ যায় ফৰ মাদাৰ এণ্ড চিলড্ৰেন সো সেই বস্তুটো হ'ব নালাগে সো সেইখিনি এটা চ্যালেঞ্জেছ হয় এনিমিয়া ইজ এ বিগ ইস্যু এনিমিয়া থাকিলে বহুত মাক আৰু চিলড্ৰেনৰ হেলথৰ কাৰণে মানে লাইফৰ ক্ষেত্ৰত এটা থ্ৰেট আহি যায় সো সেইটো এটা চ্যালেঞ্জ হয় দেন ৱে ফৰৱাৰ্ড স্কিলড মিডৱাইফছ থাকিব লাগে ট্ৰান্সপোৰ্ট ইমপ্ৰুভমেন্ট হ'ব লাগে নিউট্ৰিশন প্ৰগ্ৰাম থাকিব লাগে probable question maternal mortality in Assam is declining but remains a concern etio mane eta concern hoi ase jodiu komise so analyze causes and measures so hetu eta important topic hoi gol mains karone inko topic ahibo pare thik ase so let's move on to the 10th vaccination and immunization jonto GS paper 2 3 karone important hoi jay vaccine related news and updates ami ki ahise more than 90% coverage hoise under Indradhanush and universal immunization program ami dekha paisu special drives in remote char and hill district with mobile vans special drives dekhso vaccine hesitancy in tea garden communities and low awareness in char remain challenge hetu etio challenge hoi ase tea garden and char areas ot then schemes and measures universal immunization program Indradhanush mobile immunization unit asha-led campaigns hebla ami mention kobo paro challenges hetu remote areas ot hoy hesitancy way forward cold chain strengthening hobo lage community engagement hobo lage mobile immunization teams thakibo lage probable question enko hobo pare ja how can Assam achieve universal immunization in hard to reach district bilakon ami keneke universal immunization ahome mane anibo paribo heu tenwa type topics important hoy then tea garden workers health amar GS paper 1 2 3 e black paper khetrot important hoy jay news and updates ki ase hekini sailo joldi ke anemia prevalence ami dekhisu around 45% high TB and malnutrition ami dekhisu free health checkups mobile medical unit PMJAY coverage hoise then nutrition garden and self-help group led intervention launched in tea garden clusters schemes and initiative ami Ayushman Bharat mobile clinic Poshan Abhiyan then challenges ami poor living condition lack of awareness hekhini ami sabo paro then targeted nutrition program thakibo lage community health camps SSG intervention hekhini hobo lage example health challenges of tea garden workers to health challenges opor tenko ahi jabo pare question so hetu related to important hoy jay so tat ami ekhini bostu mention korim thik ase then public health preparedness post covid jonto GS 2 and 3 karone important hoy tat ami eneko type of updates paisu jeneke
Assam upgraded district level pandemic protocol, stockpiled personal protective equipments and medicines, আমি হেতু দেখিছিলো, training for frontline workers, ASA and emergency responders, AI based surveillance piloted. So pandemic protocol, stockpile, AI based tracking, challenges or ক্ষেত্ৰত infrastructure disparity, surveillance gap, then AI surveillance, district emergency preparedness, early warning system. So হেবিলাকো আনা গৈছে আমাৰ এতিয়া আমি evaluate Assam's public health preparedness in the post covid era. So post covid এর বিষয়ত আমি কি preparedness আমাৰ আহিছে কি ধৰি লওক এতিয়া নতুন মানে ইনিশিয়েটিভ লৈছে নতুন কি একশনস লৈছে আৰু তাৰ আৰু কি চ্যালেঞ্জেস ষ্টিল আছে সেই বস্তুটো ৰিলেটেড আমাৰ টপিকস আহিব পাৰে সো সেইখিনি বস্তু আহিলে আমি এইবিলাক বস্তু লিখিম যে আমাৰ এনেকে ইকুইপমেন্টছৰ ক্ষেত্ৰতে হওক ফ্ৰন্টলাইন ওয়াৰ্কাৰ্স আশা ইমাৰ্জেন্সি ৰেসপন্ডাৰ্স এইবিলাক ক্ষেত্ৰত মোৰ এৱেৰ হৈছে মোৰ ডেভেলপড হৈছে এআই বেস সাৰ্ভেইলেন্স হৈছে ডেভেলপড সাৰ্ভেইলেন্স হৈছে সো সেই বস্তুখিনি আমাৰ একশন লোৱা গৈছে পোষ্ট কোভিড টাইমত সো পোষ্ট কোভিড তেনেকে পেলাই হেলথ ৰিলেটেড কি ইমপ্ৰুভমেন্ট হৈছে তেনেকেও আমাৰ আহিব পাৰে যাতে মানে নেক্সট তেনেকুৱা টাইপৰ কিবা এটা যদি ইমাৰ্জেন্সি আহে আমি কেনেকে বেটাৰ ৱে টেকল কৰিব পাৰো সো তেনেকুৱা ৰিলেটেড কোৱেশ্চন আহিব পাৰে হেতু কাৰণে মই সমুকে তাতে অলপমান দি দিছো ঠিক আছে জাস্ট মানে অলপ ব্ৰিফলি চাইছো আমি ক্লাছত কাৰণ যেহেতু বেছি টাইমো নাই আৰু আমি গুটে টপিকস বিলাক এক্স্যাক্টলি কেনেকে আহে কোনেও নাজানে বাট গুটেখিনি টপিকৰ মাজত আমাৰ ওপৰত আমাৰ অলপ নলেজ থাকাটো ইম্পৰ্টেন্ট হয় যাতে আমি যেনেকে আহক ধুনীয়াকৈ টেকল কৰি আহিব পাৰো গুটে এটা হোলিষ্টিক মানে অল ৰাউণ্ডেড এনসাৰ এটা লিখি আহিব পাৰো গুটেখিনি মানে চ্যালেঞ্জেস ৱে ফৰৱাৰ্ড গুটেখিনি দি পেলাই আৰু ইনিশিয়েটিভ কি অলৰেডি লোৱা গৈছে আৰু কি লোৱাটো উচিত সেই বস্তুখিনি আমি দি পেলাই টপিক 13 rural urban healthcare disparity আমি দেখা পাম healthcare disparity specialists concentrated in Guwahati Dibrugarh Silchar rural primary health centers and community health centers understaffed আমি দেখো যে মেইনলি মানে Guwahati Dibrugarh Silchar হেবিলাকতে আমি স্পেশালিস্ট বিলাক বেছিকে কনসেন্ট্ৰেটেড হৈ আছে আৰু rural primary health centers বিলাক আৰু কমিউনিটি হেলথ সেন্টাৰস বিলাকত মানে আন্ডাৰষ্টাফড হৈ আছে যিমান থাকিব লাগে ষ্টাফ তিমান ষ্টাফ নাথাকে আৰু সেই বস্তুটো এটা কনসাৰ্ন হয় সবে ধৰিলক মানে হাব মানে আৰবান এৰিয়াত গৈ পেলাই ধৰিলক হে ট্ৰিটমেন্ট এনেকুৱা জায়গা বিলাকত গুৱাহাটী গৈ পেলাই ট্ৰিটমেন্ট কৰাব নোৱাৰে তেওঁলোকৰ কাৰণে এটা বহুত ইস্যু হৈ যায় সো তেনেকুৱা টাইপৰ ডেভেলপমেন্ট আমাৰ আনাটো বেছি ইম্পৰ্টেন্ট যোনটো এতিয়াও হোৱাগে নাই then telemedicine and PPP hospitals piloted in Kamrup rural and Nagaon district so ami dekhisu hospitals bila PPP hospitals more and more Kamrup rural and Nagaon districts khula schemes and measures related to this telemedicine PPP hospital rural posting incentives unequal distribution of challenges of unequal distribution of doctors overburden urban hospitals way forward telemedicine expansion rural posting incentives strengthen PHCs probable question hibo pare discuss causes and remedies for urban rural healthcare disparities in Assam bana urban rural healthcare disparities etio ase rural area himakhini facilities etio nai so he bostukhini ami teneke ahibo pare ঠিক আছে nutrition related nutrition program for vulnerable groups just paper 2 and 3 ক্ষেত্ৰত ইম্পৰ্টেন্ট হৈ যায় পোষণ অভিযান national food security act nutrition program for nutritional security implemented in tea garden areas tribal districts rice fortification piloted in 8 districts to reduce anemia self help group based community kitchen and nutrition garden expanded to ensure last mile coverage then schemes and measures portion of ICDS rice fortification ekhini ekei hoi jol community kitchen environment related ami enukwa type previous question to enukwa ahibo pare examine the effectiveness of nutrition program for vulnerable groups in Assam topic 15 environment health and disaster linkage juntu amar GS paper 1 3 and Assam paper karone important hoy floods and river bank erosion leads to waterborne disease outbreak annually GS mapping initiative identifies high risk areas for preventive action pre-flood medicine stockpiling temporary clinics and hygiene awareness conducted in Char and flood-prone district ঠিক আছে so environment and health and disaster linkage waterborne disease outbreak বহুত হৈ আছে সেই বস্তুটো মই অলৰেডি মেনশন কৰিলোৱে সেই বস্তুটো আমি দেখিছো বহুত আৰু high risk areas for preventive action GIS mapping initiative লোৱা গৈছে তাকো এখিনি চালো hygiene awareness conducted in flood prone areas
Disaster preparedness plan, JS mapping, temporary flood relief hospitals, IEC campaign for hygiene and sanitation, ekhini schemes hoy. Poor flood resilient health infrastructure, delayed response, lack of trained personnel in remote areas, ekhini challenges hoy. Floating hospital, RD warning system, improved water and sanitation infrastructure, community disaster management training, hi bostukhini dorkar hoy. এনেকুৱা টাইপৰ কুৱেশ্যন আহিব পাৰে যেনেকৈ ধৰি লওক ডিছকাছ দ্য লিংকেজ বিটুইন এনভাইৰমেণ্টেল ডিজাষ্টাৰ এণ্ড পাব্লিক হেল্থ ইন আছাম এণ্ড ছাজেষ্ট মেজাৰ টু মিটিগেট ইম্পেক্টছ এনভাইৰমেণ্ট ডিজাষ্টাৰ এণ্ড পাব্লিক হেল্থৰ লগত সেই লিংকেজটো ডিছকাছ কৰিব দিব পাৰে আৰু কেনেকৈ আমি ইম্পেক্টখিনি মিটিগেট কৰিব পাৰোঁ মেজাৰ্ছ ছাজেষ্ট কৰিবলৈ আহিব পাৰে ঠিক আছে আমি এইখিনি বস্তু ৰিলেটেড আমি অলপ চালোঁ কি কি টপিকছ আমি অকণমান শুনি আছিলোঁ বা ইম্পৰ্টেণ্ট হৈ যায় অকণমান অলপ ব্ৰড পাৰ্সপেক্টিভতে চাইছো টপিকখিনি কাৰণ এটো প্ৰিলিমছ নহয় এটো মেইনছ হয় সো তাত মানে আমি ব্ৰড এটা নলেজ তাকটো ইম্পৰ্টেন্ট সব টপিকৰ ৰিলেটেড সো হেতুৱে ইন্টেনশন আছিল এক্সামটো ফ্যাক্টছ বেসড নহয় যাতে আপোনালোকে ফ্যাক্টছ বহুত মনত ৰাখি পেলাই তেনেকৈ যাব নালাগে আপোনালোকে সব টপিকৰ প্ৰতি মানে ওপৰতে ইম্পৰ্টেন্ট মানে যোনখিনি নলেজ থাকিব লাগে সেইখিনি লাগে সো হেতু ইনিশিয়েটিভ হেতু ফোকাস লৈ এপ্লাই টপিকছখিনি বনাইছো তাৰপৰি কিছুমান আমি স্কিমছ ভালকৈ অলপ চাই লওঁ যাতে মই ভাবো এই স্কিমছখিনি ইম্পৰ্টেন্ট হয় হেলথ ৰিলেটেড স্কিমছ এখিনি বস্তু এখিনি স্কিমছ মানে ইম্পৰ্টেন্ট হয় সো হেলথ ৰিলেটেড কোৱেশ্চন আহিলে এই স্কিমছখিনি আমি ইনক্লুড কৰিব লাগে এনসাৰছত ঠিক আছে যেনেকৈ আয়ুষ্মান অসম মুখ্যমন্ত্ৰীৰ জন আৰোগ্য যোজনা যোনটো provides cashless treatment up to মই অলৰেডি আমি আগতে চাইছো যদিও মানে এবাৰ মই ভালকৈ কনসলিডেট কৰি দিছো ভালকৈ যাতে বস্তুখিনি মনত থাকে ঠিক আছে cashless treatment up to 5 lakhs per family per year for secondary and tertiary care the scheme has been expanded to include more private hospitals across Assam enhancing accessibility for rural population ঠিক আছে rural population যাতে more and more accessibility পায় হেতুৰ কাৰণে more and more private hospitals আনিছে অসমত expand কৰা গৈছে এটো ঠিক আছে Assam Arogya Nidhi offers financial assistance for the treatment of major life threatening diseases such as cancer kidney failure and heart condition major life threatening diseases karone financial assistance dia jay Assam Arogya Nidhi under in 2015 the scheme continues to support below poverty line families with a focus on reducing out of pocket expenses for critical health care ঠিক আছে below poverty line families karone hoy to out of pocket expenses jate kom hoy ঠিক আছে then Atal Amrit Abhiyan provides cashless treatment for 6 critical diseases for economically weaker sections this scheme has been integrated with the Ayushman Bharat health account streamlining the process for beneficiaries ঠিক আছে etu salu National Health Mission Assam It strengthens healthcare delivery in rural and urban areas, focusing on maternal and child health immunization and infrastructure. Healthcare delivery, rural and urban areas focus kore to strengthen it. Our maternal and child health immunization and infrastructure focus kore to scheme. This scheme has been seen increased funding and expansion with new initiatives targeting underserved regions. মানে নিউ এক্সপান্ড হৈ আছে দেখিছো আমি ফান্ডিংও বাঢ়িছে আৰু ইনিশিয়েটিভ লৈছে আন্ডাৰসাৰ্ভড ৰিজন বিলাকত ভালকে টাৰ্গেট কৰি পেলাই হেখিনি বস্তু মানে হে মিশনটো আন্ডাৰত মানে এক্সপান্ড কৰিছে বেছি ঠিক আছে মিশন ইন্দ্ৰধনুষ ফুল ইমিউনাইজেশন কভাৰেজ ফৰ চিলড্ৰেন এণ্ড প্ৰেগনেন্ট women in 2025 the mission has intensified efforts in flood prone district utilizing mobile vaccination units to each remote areas ঠিক আছে এটো আমি দেখিছো ইন্টেন্সিফাই হৈছে মিশন ইন্দ্ৰধনুষ ফুল ইমিউনাইজেশন কভাৰেজ হয় জুনটো ফৰ চিলড্ৰেন এণ্ড প্ৰেগনেন্ট women then Poshan Abhiyan focuses on reducing stunting undernutrition and anemia among children and women then Poshan Mah 2025 was launched to promote nutrition health and sustainability through community engagement and awareness campaign ঠিক আছে Let's move ahead. Shushruta Setu 2025 objective offers free health screening, referral and treatment for over 50 diseases affecting children under 18 years of age. ঠিক আছে then update hole launched during the Seva Saptah to commemorate PM Narendra Modi's 75th birthday. The program aims to ensure a healthier future for Assam's younger generation. Shushruta Setu
Then Assam Health Infrastructure Development Program. Objective ki hoy? It enhances healthcare infrastructure across the state. In 2025, the program has facilitated the establishment of advanced medical facilities, including robotic surgery units and molecular oncology lab. Then Assam Free Essential Drug Scheme ensures the availability of free essential medicine in public health facilities. As of August 2025, the state has allocated around 445.73 crore to ensure the uninterrupted supply of these essential drugs benefiting vulnerable population. Availability of free essential medicine in public health facilities. Hetu karne etu scheme hoy. Then Assam Health Camp Initiative organizes health camp to screen and provide medical support to residents across constituencies. Starting in October 2025, 5 health camps will be set up in each assembly constituencies to offer timely medical assistance and screening. Medical assistance or screening or karne etu health camps set up kora jabo. ঠিক আছে কি ডাটা কেইটামানো মই চাই লৈছোঁ ধুনীয়াকৈ মই মানে দি দিছোঁ বস্তুখিনি কম্পাইল কৰি যাতে আপোনালোকৰ ৰিভাইজ কৰিবলৈ ভাল হয় ইনফেণ্ট মৰ্টেলিটি ৰেট 32 per 1000 live birth under 5 mortality rate 35 per 1000 neonatal mortality rate 22.5 per 1000 maternal mortality rate 125 per 1 lakh live births institutional deliveries 84% 74% public, 10% private. Antenatal care, 4+ visits, around 60. It is important. Hello, Syllabus. Child nutrition, stunting, 36%, underweight, 33%, wasting, 22%. Anemia, children, 68%, women, 66%, pregnant women, 54%. Immunization coverage, 63%. আমি দেখো malnutrition, anemia, floods, poor rural health access, shortage of doctor, communicable diseases, হেখিনি মেইন ইস্যুজ আমি দেখিছোঁ যিমানখিনি টপিকছে চাইছোঁ আমি এই ইস্যুখিনি প্ৰিভেলেণ্ট হৈ থকা আমি দেখিছোঁ সব ক্ষেত্ৰতে ৰাইট সো এইখিনি মেজৰ চেলেঞ্জেছ হয় হেল্থৰ ৰিলেটেড আমি যিমানখিনি চাওঁ আৰু প্ৰগ্ৰেছ আৰু ট্ৰেণ্ড আমি দেখিছোঁ যে মৰ্টেলিটি ৰেট হেভ ডিক্লাইন ছিগনিফিকেণ্টলি অভাৰ দ্য লাষ্ট 2 decades কিন্তু ইনষ্টিটিউচনেল ডেলিভাৰীজ বাট মানে এতিয়াও হোৱা নাই যদিও কমিছে Our institutional deliveries and maternal care have improved. Nutritional challenge and anemia remain major issue. I mean, dekho nutritional challenge or anemia at a major issue still hoi ase. Jimankin development hoise still ami etu issue dekhi aso. So aro basic initiatives and aro basic basic effective solutions amata basic important hoy. Healthcare infrastructure increase hoise. এইখিনি বস্তু অকমান ৰিপিট হৈছে ঠিক আছে চ্যালেঞ্জেস আমি দেখিছো মানে ওভাৰঅল মই এটা ইয়াত গ্ল্যান্স দিছো আৰু মানে চ্যালেঞ্জেস আমি ওভাৰঅল হেলথ কেয়াৰ সেক্টৰত কি দেখো যেনেকৈ ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ গ্যাপ আমি দেখো ডিজিজ বাৰ্ডেন আমি দেখো নিউট্ৰিশনাল ডেফিচিয়েন্সিজ দেখো দেন হেলথ কেয়াৰ এক্সেস দেখো আমি কম লিমিটেড এক্সেস ইন ফ্লাড প্ৰন এণ্ড টি গাৰ্ডেন এৰিয়া এৱেৰনেছ এণ্ড এডুকেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত আমি বেছি দৰকাৰ যে মোৰ এণ্ড মোৰ এৱেৰনেছ এণ্ড মোৰ এডুকেশ্যন আমি হেল্থ ৰিলেটেড আনো মানুহৰ কাৰণে যাতে সকলোৱে মোৰ এণ্ড মোৰ এৱেৰ থাকে মোৰ এণ্ড মোৰ দে গেট দি ডিজিটেল হেল্থ লিটাৰেচি এণ্ড কমিউনিটি এংগেজমেণ্ট মোৰ এণ্ড মোৰ হয় দেন ৱে ফৰৱাৰ্ড আমি ওভাৰঅল চাই লওঁ হেল্থ ৰিলেটেড আমি কি কৰাটো আমাৰ ৱে ফৰৱাৰ্ড কি হয় যেন ষ্ট্ৰেংথেনিং হেল্থ কেয়াৰ ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ষ্ট্ৰেংথেন হ'ব লাগে এনহেন্সিং ডিজিজ কণ্ট্ৰল প্ৰগ্ৰেমছ promoting nutritional programs, improving access to health care, community engagement, and all. So, ঠিক আছে so এইখিনি বস্তু আমি ইনক্লুড কৰিম আমি হেল্থ ৰিলেটেড যদি কোৱেশ্চন আহে এইখিনি বস্তু যদি আমি ওপৰাপৰিকে যদি মানে ইম্পৰ্টেণ্ট বস্তুখিনি মনত ৰাখি যাব পাৰোঁ তেতিয়া আমাৰ এনসাৰটো ভাল হ'ব ঠিক আছে সো ট্ৰাই কৰিব বস্তুখিনি ৰিভাইজ কৰিবলৈ মনত ৰাখিবলৈ এটা মডেল এনসাৰ মই দেখাই দিছোঁ বাৰু Why does Assam continue to face high child malnutrition despite multiple schemes? এনেকুৱা টাইপৰ কুৱেশ্যন আহিব পাৰে সো আমি ইয়াত এনেকৈ লিখিম ধৰি লওক ইন্ট্ৰডাকশ্যনত এটা সিনপসিছ দি দিছোঁ শ্বৰ্টত malnutrition and anemia remain persistent challenge in Assam National Family Health Survey 5 মতে এইটো আমি ফেক্ট দিলোঁ
So despite government scheme like Poshan Abhiyan, ICTS and tea garden specific intervention, malnutrition continue to affect human capital and maternal child health outcome. Hami hetu dim. Then body ami diba paru key causes. There is causes of poverty and food insecurity. Many families, especially in tea garden, cannot afford nutritional diet, right? Dietary habit, rice based diet khai besike manhue. So tar karone mane protein and micronutrients blang napai. Implementation gap hoy, implementation nohoy bhalke schemes bilakor. Then social factor ami likhim, low awareness hetu likhim. Then health burden ami likhim, frequent illness hoi thake that worsens malnutrition aro bahi jay. Government measures ami Poshan Abhiyan, Poshan Ma, rice fortification, mobile care unit and nutrition camp, SHG led nutrition garden and community kitchens. Ekhini ami likhim. Challenges ami ekhini likhim, high poverty and limited local capacity, geographical barrier in remote district, lack of convergence between health, education and nutritional program. Ekhini challenges ami likhim. Way forward teneke strengthen community engagement and behavior change, scale up fortified food program and kitchen garden in vulnerable areas, ensure last mile delivery via mobile health unit and Asha monitoring jate sobe pai ehini facilities, promote maternal nutrition, school feeding and hygiene intervention. Ekhini aru promote hobo lage. Conclusion ot ami eneke likhim dhori lok, malnutrition in Assam is multifactorial linked to poverty, health and social awareness. While government schemes have made progress, sustainable improvement requires integrated approaches combining nutrition, health service, education and community participation. ঠিক আছে, আমি তেনেকৈ পেলাই কনক্লুড কৰিব পাৰোঁ. চ' GS পেপাৰ 2, 3 আছাম পেপাৰ এইবিলাক ৰিলেটেড পেপাৰৰ কাৰণে এইটো টপিক ইম্পৰ্টেণ্ট হৈ যায়. তেনেকৈ আমি আৰু টপিক্স মই PDFটোত ইনক্লুড কৰি দিম. কেইটামান এনচাৰ চিনপচিছো দিম, মানে এটা চমুকৈ মই ষ্ট্ৰাকচাৰ এটা বনাই পেলাই মই কেইটামান টপিক, কেইটামান কুৱেশ্যনত মই দিম 5টামান, আৰু 5টামান মই এক্সট্ৰাকৈ আৰু কুৱেশ্যন দিম, যেনেকুৱা টাইপৰ কুৱেশ্যন হেল্থ ৰিলেটেড আমাৰ অহাৰ সম্ভাৱনা থাকে. চ' সেইখিনি বস্তু PDFটো পাই যাব, PDFটো চেক কৰিব, ৰিভাইজ কৰিব, ভালকৈ পঢ়ি থাকক. চ' আজিৰ ক্লাছটোৰ কাৰণে ইমানেই আছিলে. চ' নেক্সট ক্লাছত আমি women and children related নিউজে হওক বা স্কিমছ এণ্ড ইম্পৰ্টেণ্ট ডাটাজ এণ্ড ফেক্টছ সেইখিনি আমি চাম, যাতে আমি সেইটো ৰিলেটেড এনচাৰ্ছত আমি ইউজ কৰিব পাৰোঁ আমাৰ অসমৰ ৰিলেটেড ডাইমেনশ্যনৰ পৰা. ঠিক আছে, চ' টিল দেন আইল চি ইউ ইন দ্য নেক্সট ক্লাছ. ভালকৈ পঢ়ি থাকক, ভালকৈ প্ৰিপেৰেশ্যন কৰি থাকক, এনচাৰ ৰাইটিং কৰি থাকক. এক্সামলৈ আৰু বেছিদিন নাই. চ' মটিভেটেড থাকক, নিজৰ ওপৰত বিশ্বাস ৰাখক. আপোনালোকে ইমান দিন কষ্ট কৰি পঢ়ি আছে, চ' অভিয়াছলি আপোনালোকৰ কষ্টখিনি ভালকৈ আপোনালোকে এক্সামটো দি আহিব পাৰিব, ভালকৈ লিখি আহিব. নিজৰ ওপৰত জাষ্ট কনফিডেঞ্চ ৰাখক আৰু পজিটিভ থাকক. নিজৰ হেল্থৰ কেয়াৰ লওক, ভালকৈ পঢ়ক, ভালকৈ খোৱা বোৱা কৰি থাকক, ভালকৈ শুব, টাইমলি স্কেডিউলটো ফ'ল' কৰি থাকক. I wish you all the best for your exam. I'll see you in the next class. Bye bye.